Indlela eyaziwayo iNumbi Road isetyenziswa ngabatyeleli ukungena kumyezo wezilwanyana iKruger National Park. Zinqumla kwisango iNumbi Gate. Kulapho ke zidakasela khona izikrelemnqa zikhuthuza abatyeleli abahamba kule ndlela. Abatyeleli abane base-Jamani ngamaxhoba akutshanje. Sithumata kakhulu thina sengumkhakha we-tourism. Kodwa sithanza kusho kubavakashi labo labasaplana ukuthi bafuna ukuvakasha ukuthi njengemkhakha wethu okuvakasha senda konke lokusemandleni ethu ukuthi baphephe. Ibhunga lezoshishino lotyelelo loMzantsi Afrika linxunguphele ngokubulawa komtyeleli kwaye lizimisele ukuqinisekisa ukhuseleko lwabatyeleli. We have plowed in resources in this particular stretch of road from the Tourism Business Council of South Africa. We have security that's patrolling this area. Amapolisa aseMpumalanga athe bhazalala akhangela abanqevu benze esi sithwakumbe. Okunye futhi lokho sihluphayo sibone ukuthi lapha yana kunema-speed hump. Ama-speed humps wakhona makhulu ayahlupha and kakhulu kazi ama-tourist babathweka mabase ba-approach ama-speed humps lawo. Manje ke sizawusebenzisana nemasipalati sibone ukuthi yini lesingayenza ukuthi sifake if then kufakwa ama-speed humps kuma-speed humps are right. Kukhutshwa isilumkiso sokuba abaqhubi baqaphele ngokumandla xa beqhuba kule ndlela, ingakumbi xa kusebusuku.